Okay. Om Jnana-timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurunmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Sunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhaihevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're continuing our study of the Bhagavad Gita. This evening we're going to go through chapter number 15. Chapter 15 is called the Yoga of the Supreme Person, or sometimes known as Yoga Purushottama. เราก็เรียนภควตกีตากันต่อนะคะวันนี้เราก็มาจะเรียนกันในส่วนของบทที่15นะคะบทที่15เนี่ยชื่อบทว่าโยคะแห่งองค์พระควา Some devotees, some people like to chant this verse every day. They're very fond of the 15th chapter and they will read it. It's only a short chapter. There's only, I think, 20 verses in the chapter. So it doesn't take very long to read. อาจารย์สาวบางคนเนี่ยก็จะชอบที่จะท่องบทนี้เป็นประจำสนิทๆเพราะว่าเป็นบทที่มีสโลกน้อยนะคะมีแค่ประมาณ20สโลกเพราะฉะนั้นจะทำให้ท่องจำกันได้ง่าย Okay, please go ahead to the next slide, Archana. Okay, first text, Lord Krishna is beginning. He's giving an example about how we can understand the Vedas. และในตรงนี้นะคะในสรุปแรกเนี่ยคริชนาก็ส่งให้ตัวอย่างว่าเราเนี่ยจะเข้าใจพระเวทได้อย่างไร The Supreme Personality of Godhead said, it is said that there is an imperishable banyan tree that has its roots upward and its branches down, and whose leaves are the Vedic hymns. One who knows this tree is the knower of the Vedas. บุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าตรัสว่าได้กล่าวไว้ว่ามีต้นไทรที่ไม่มีวันตายมีรากขึ้นข้างบนและกิ่งก้านสาขาลงข้างล่างมีใบคือบทมนต์พระเวทผู้รู้ต้นไม้นี้คือผู้รู้คัมภีร์พระเวท So a banyan tree is a special kind of tree. The branches go down and the roots are up. แล้วต้นไม้ชนิดนี้นะคะต้นไทรนี้นะคะเป็นต้นไม้ชนิดพิเศษคือมีรากอยู่ข้างบน So where do we see this kind of tree? Sometimes you will see, may not be a banyan tree, you may just simply see the reflection of a tree on water. Archana, there's so many people talking in the background every time. Yeah, devotee, please, like เดี๋ยวรบกวนสาวกให้แบบว่า unmute ตัวเองด้วยนะคะช่วยแบบมิวตัวเองไว้ด้วยนะคะอย่าให้มีเสียงออกมานะคะขอความร่วมมือนี่ปาริมาเป็นนี่บอนดินุสลอมาจะซับไปแล้วมิวรอน้องก่อนนะโอเค good. Thank you. So we see the reflection of the tree on water. That is like a tree with the branches up and the branches down and the roots up. ต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยเป็นต้นไม้ประเภทที่ว่ามี
รากขึ้นข้างบนแล้วก็กิ่งก้านสาขาเนี่ยจะลงข้างล่าง So the relationship between the material world and the spiritual world is similar to this tree. ความสัมพันธ์ของโลกทิพย์และโลกวัตถุเนี่ยก็มีความคล้ายเคียงกันกับต้นไม้นี้ The material world is like a reflection of the spiritual world. ว่าโลกวัตถุนี้เนี่ยเป็นโลกที่เป็นการสะท้อนแสงนะคะของโลกทิพย์ The spiritual world is the real world, and the material world is just the reflection. It's not real. โลกวัตถุเนี่ยเป็นเหมือนกับเงาสะท้อนของโลกทิพย์เพราะฉะนั้นมันความจริงเนี่ยคือเป็นโลกทิพย์และโลกวัตถุเนี่ยเป็นแค่เงาสะท้อนนั่นเอง So Lord Krishna gives this example to help us to understand the nature of the material world. เพราะฉะนั้นคริชนาเนี่ยทรงให้เราเนี่ยให้เราเข้าใจถึงธรรมชาติของโลกทิพย์และของโลกวัตถุ Just like if you're in the banyan tree, it's not easy to find your way out because the banyan tree is so big, you don't know where it begins or where it ends. เหมือนกับต้นไทรนะคะต้นไทรเนี่ยเป็นต้นที่มันใหญ่มากซึ่งเราจะไม่รู้เลยว่ามันเริ่มต้นจากไหนแล้วก็จุดจบของมันเนี่ยอยู่ที่ไหน Go ahead to the next slide. Okay, so here's a picture of a big tree, like a banyan tree, something like a banyan tree. You can see they're big, have many branches, and branches go down into the ground. The root is up. อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของต้นไทรนะที่ให้เห็นก็คือมันจะเป็นแบบว่ามันจะแตกขยายสาขาเนี่ยไปเยอะมากแล้วก็เหมือนรากเนี่ยจะอยู่ข้างบนแล้วก็สาขามันจะอยู่ข้างล่าง You have to click again. Click again. We want to see the parts of the tree, right? Again, right? They're different. You can see here, different parts of the tree are identified and they're compared to the material world. อันนี้นะคะเป็นจุดกิ่งก้านสาขาต่างๆของต้นไม้ซึ่งได้อธิบายก็เปรียบเทียบไว้กับทางโลกของเรา So on the bottom you have the roots, and the roots they're binding us to the fruitive activities. We want to enjoy the results of our work. รากนะคะทางด้านล่างเนี่ยรากเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับสิ่งที่คอยพันธนาการเราอยู่ก็คือผลของกิจกรรมนั่นเองที่คอยพันธนาการเราให้เราอยู่ในโลก These results, these activities they'll be influenced by the three modes of material nature: goodness, passion, and ignorance. แต่กิจกรรมนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่ทำขึ้นโดยภายใต้3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุก็คือความดีตัณหาและอวิชชา And the roots, the roots they nourish the branches. So you can see the branches nourished by the modes of material nature. แล้วรากนี้นะคะจะเป็นผู้ที่ส่งอาหารให้กับกิ่งก้านสาขาต่างๆ We talked about the modes of nature in the last class, and we described how there are three modes of nature: goodness, passion, and ignorance. เหมือนกับที่เราได้พูดคุยเกี่ยวกับในคลาสที่ผ่านมานะคะว่าโลกวัตถุเนี่ยจะเป็นไปภายใต้การทำงานของ3ระดับจะอยู่ภายใต้การควบคุมของ3ระดับความดีตัณหาและอวิชชา So according to which modes of nature we're in, it will influence how the branches grow. แล้วเรานะคะอยู่กับเราอยู่ในระดับไหนนะคะความดีตัณหาและอวิชชาสิ่งนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตไปตามประเภทนั้น And then the beauty of the tree is in the leaves, and these leaves are compared to Vedic hymns.
แล้วความสวยงามของต้นไม้เนี่ยก็จะอยู่ที่ใบไม้ของต้นไม้นั้นใช่ไหมและใบไม้นั้นเนี่ยในนี้เปรียบเสมือนไว้กับเป็นบทมนต์พระเวท Vedic hymns are recited, and when we hear the Vedic hymns, they sound very beautiful, they sound very pleasing, but they're often recited just to fulfill our material desires. บางครั้งเวลาเราได้ยินว่าบทมนต์พระเวทเนี่ยมันอาจจะฟังดูศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ฟังดูว่ามันน่าเคารพบูชามากๆแต่ว่าบางครั้งเนี่ยผู้คนอาจจะใช้บทมนต์พระเวทเนี่ยไปเพื่อผลประโยชน์ทางวัตถุ And so material desires are always temporary. They cannot satisfy us for long. ผลประโยชน์ทางวัตถุเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถาวรแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีความพึงพอใจได้ไม่นาน So the tree has leaves, and then it also will produce fruits. The fruits are the results of our activities. แล้วต้นไม้มีใบไม้แล้วก็จะมีผลใช่ไหมคะผลของมันเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับผลของกิจกรรมที่เราได้กระทำ Just like fruit, some fruit may be sweet, some fruit may be bitter. So the same way, some results of our actions may be good, and some results of our actions may be bad. เหมือนกันกับผลไม้ที่ออกมาจากต้นไม้เนี่ยบางลูกมันก็จะหวานบางลูกมันก็จะเปรี้ยวรสชาติมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเหมือนกันกับผลที่เรากระทำไปในแต่ละวันบางกิจกรรมที่เราทำมันก็จะทำให้เราได้ผลไม้ที่มีรสชาติหวานแต่บางกิจกรรมมันจะทำให้เราได้ผลที่ไม่หวาน And then the twigs of the tree are compared to sense objects. แล้วก็กิ่งก้านสาขาเนี่ยเปรียบเสมือนกับประสาทสัมผัสต่างๆ Just like in our material body, our senses enjoy the sense objects. We enjoy touching and hearing and smelling and tasting. We enjoy this. These are the sense objects. เซนออบเจกต์มันหมายความว่าสิ่งที่ประสาทสัมผัสเนี่ยจะมีความสุขด้วยนะคะเป็นอายันตนาภายนอกนะคะอย่างเช่นเวลาจมูกเนี่ยเราก็จะมีความสุขเวลาเราได้กลิ่นหอมสวยๆตาเราก็จะมีความสุขเวลาเราได้เห็นอะไรสวยๆแบบเนี้ยค่ะ Go ahead. All right. So how is the tree nourished? We can see in the picture, there are two pictures. One picture, it looks like a desert. The ground is very barren. And the other picture, the ground is very green. It's very nourished, nice, fertile soil. แล้วเราก็มาดูในรูปนี้นะคะก็ให้เราเนี่ยเห็นถึงสองภาพด้วยกันก็คือภาพหนึ่งเนี่ยเป็นดินแห้งนะคะเป็นดินที่แห้งและอีกอันหนึ่งก็เขียวชอุ่ม And so when there's water, then the grass will grow and it will be nice and green. When there's no water, then it will be like the desert. เพราะฉะนั้นที่ไหนก็แล้วแต่ที่มีน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้พื้นดินเนี่ยสามารถมีต้นไม้ต้นหญ้าสีเขียวสวยๆได้แต่ถ้าเกิดไม่มีน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้ดินแห้ง So the same way, the tree we're speaking about, this imperishable banyan tree is nourished by the three modes of material nature. เหมือนกับที่ต้นไม้ที่เราได้คุยกันอยู่นะคะสำหรับอาหารสำหรับต้นไม้นั้นก็คือขึ้นอยู่กับ3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุนั่นเองว่าเราจะทำตัวให้อยู่ในระดับไหน So different conditions of life flourish in different environments. แล้วการปฏิบัติตัวของคนเนี่ยก็จะปฏิบัติตามแต่ละระดับเนี่ยตามสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ When it's nice and green like that, then the people can do farming, they can grow many crops, and in the desert cannot grow anything. But for the desert, sometimes the camels are very happy. They can go through the desert. They live in the desert without difficulty. แล้วแต่ละคนก็จะสมมุติว่ามีพื้นที่ที่เป็นเขียวอย่างเงี้ยอย่างนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถปลูกอะไรมันก็จะขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์แต่สำหรับพื้นดินที่แห้งเนี่ยมันก็จะอาจจะมีสัตว์บางชนิดที่อาศัยอยู่ในอย่างนั้นแต่ว่าเราก็จะไม่สามารถทำประโยชน์กับมันอย่างอื่นได้ Go ahead.
All right, text number 3 and 4 describe more about the tree. อันนี้ก็จะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับต้นไม้นะคะสโลกที่3 กับ You can see in the picture the man with the axe cutting the tree. 4เราสามารถเห็นได้ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยตัดต้นไม้อยู่ Who's cutting the tree? The man, he's holding the axe, but it's the axe which is cutting the tree. แต่ว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ถือขวานอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่ตัดต้นไม้นี้จริงๆเนี่ยมันคือขวาน So to get free from the tree, it's necessary, you have to cut your way out because the banyan tree has so many branches and you don't know where it begins, you don't know where it ends. แล้วจึงมีความจำเป็นมากที่เราเนี่ยจะต้องตัดรากของมันเพราะว่าต้นไทรนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่ารากของมันเนี่ยมันแพร่กระจายไปทั่วแล้วเราไม่รู้ว่าอันไหนเป็นรากของมันแน่ So how can we cut down the tree? We have to use the weapon of detachment. Our axe is detachment. แล้วก็สิ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถตัดต้นไทรนี้ออกได้เนี่ยก็คือขวานของเราคือการไม่ยึดติดนะคะ We have to develop detachment from material sense gratification. Then that will help us to get free from this tree of entanglement. เราจะต้องพัฒนาความไม่ยึดติดซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสามารถช่วยเราจากการยึดติดทางวัตถุได้ So we're going to get free of the tree. Where are we going to go? แล้วถ้าเราเนี่ยเป็นอิสระจากต้นไม้แล้วเนี่ยเราจะไปไหนต่อ So that's mentioned in the second verse. There are 2 verses here. The second verse describes where we want to go. และในสโลกที่2เนี่ยก็จะอธิบายในส่วนที่ว่าเราเนี่ยจะต้องการที่จะไปไหน Lord Krishna said we have to go to that place from which once we go there, you never come back. แล้วกฤษณะก็ทรงบอกนะที่นี้ว่าเราเนี่ยควรที่จะไปสถานที่นั่นที่เราไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีก And we have to surrender to Krishna. แล้วก็เราเนี่ยจะต้องสิโรราบต่อกฤษณะ Because everything has come from him and everything has been his since the beginning of time. เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาจากพระองค์แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของพระองค์ตั้งแต่เริ่มแรกอยู่แล้ว So Lord Krishna is encouraging all of us to get out of this material world and go to the real world, to the spiritual world. อาจารย์กฤษณะเนี่ยทรงสนับสนุนเรานะคะให้เราเนี่ยออกจากโลกวัตถุนี้แล้วก็ไปโลกที่แท้จริงก็คือโลกทิพย์ Go ahead. Okay, so you can see the man cutting down the tree. เราสามารถเห็นผู้ชายคนนี้เนี่ยตัดต้นไม้ Right? You've got to be careful. You cut down a tree. Of course, we don't like to cut down trees. We like trees. Trees are very nice. They give a lot of benefit to the planet. แต่ในความจริงเนี่ยเราก็ไม่ส่งเสริมการตัดต้นไม้มากนะเพราะว่าความจริงต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับเราให้ประโยชน์มาก But Krishna is giving an example. It's just an example Krishna is giving. It's not that we have to cut down a tree, but we have to understand, just like the tree has deep roots, very strongly in the ground, the same way we're very attached to the material world. อันนี้กฤษณะก็ไม่ได้บอกให้เราเนี่ยไปตัดต้นไม้จริงๆนะคะแต่ตรงนี้พระองค์ทรงสอนเพื่อเป็นตัวอย่างเฉยๆพระองค์ทรงเอาคำสอนนี้มาเป็นตัวอย่างเพื่อให้เราคิดภาพออกได้ We want to get free from this material world. We have to cut down this attachment. We have to get rid of this attachment. แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะเป็นอิสระจากโลกวัตถุนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องตัดนะคะความยึดติดที่เรามีต่อทางโลกนี้ And it requires, first of all, we have to become aware that we're attached to this world. We're attached to material things. Sometimes people don't know how attached they are. แต่สิ่งแรกเนี่ยคือเราจะต้องรู้ตัวก่อนว่าความจริงแล้วเนี่ยเรามีความยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ที่เป็นวัตถุเนี่ยอย่างไรเพราะว่าผู้คนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยมีความยึดติดกับสิ่งเหล่านี้อยู่
Yeah, go ahead. Yes, cut down the tree, go back with weapon of detachment. So how do we get the detachment? One way we get detachment is by devotional service. ตรงนี้ก็ภาพนี้ก็สอนให้เราเนี่ยตัดต้นไม้ด้วยอาวุธแห่งการไม่ยึดติดแล้วเราจะทำได้อย่างไรเราก็จะทำได้จากการที่เราเนี่ยปฏิบัติการที่ตนเสียสละรับใช้ When we do devotional service, Krishna will give us that detachment from the material. ถ้าเราปฏิบัติการที่ตนเสียสละรับใช้เนี่ยกฤษณะจะให้จะให้อาวุธนี้กับเราก็คืออาวุธแห่งการไม่ยึดติด Go ahead. Okay. So, if we become detached from the material world, we'll develop our attachment to the spiritual world. ถ้าเรานะมีความไม่ยึดติดกับโลกวัตถุเนี่ยเราก็จะพัฒนาความยึดติดกับทางโลกทิพย์ Actually, we have to become attached. First, we become attached to the spiritual world. And when we become attached to the spiritual world, then naturally we forget about the material world. ความจริงก็คือเราเนี่ยควรที่จะพัฒนาความยึดติดกับทางโลกทิพย์ให้มากขึ้นแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยเริ่มมีความไม่ยึดติดกับโลกวัตถุนี้ And we become attached to the spiritual world by surrendering to Krishna. แล้วเราเนี่ยจะสามารถมีความยึดติดกับโลกทิพย์ได้ก็โดยการที่เราเนี่ยสิโรราบต่อคริชนา We engage in Krishna's service and we hear and chant about Krishna. So we hear about Krishna's home. Krishna's home is in the spiritual world. เราก็จะมาปฏิบัติการด้วยตนเสียสละรับใช้ก็คือจากการที่เราเนี่ยฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของคริชนาเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านของคริชนาก็คือโลกทิพย์ In the spiritual world, there's eternal life. There's bliss and knowledge eternally. But the material world is just the opposite. ที่โลกทิพย์เนี่ยเป็นโลกที่เปรียบไปด้วยความสุขเกษมสำราญแล้วเป็นอมตะแล้วก็คงมีรูปลักษณ์นะซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่โลกวัตถุ In the material world, it's all temporary and miserable and ignorant. ในโลกวัตถุเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีแต่เปรียบไปด้วยความทุกข์ไม่อมตะแล้วก็มันให้แต่ความยากลำบาก We're so foolish, we get attached to the material world. We get attached to the reflection, not to the real thing, but to the reflection. แต่ว่าเราเนี่ยไปมีเนื่องจากความโง่เขลาของเรานะทำให้เราเนี่ยไปมีความยึดติดกับภาพสะท้อนของโลกแห่งความจริง Go ahead. Okay. Oh. Understanding the source. Okay. So we have to find out what is the cause. Where do we come from? เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาก่อนว่าเราเนี่ยมาจากไหนนะคะแหล่งกำเนิดของเราเนี่ยมาจากไหน Not only us, where do we come from? Where does everything come from? Where does anything come from? แต่ไม่ใช่แค่เรานะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เนี่ยมาจากไหนไม่ใช่แค่เราแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง So we know I'm the son of my father. เท่าที่เรารู้ก็คือเราเนี่ยเป็นลูกของคุณพ่อของเรา And my father is the son of his father. แล้วคุณพ่อของเราเนี่ยก็เป็นลูกของคุณปู่ของเรา So we can go all the way back. We come back to Brahma. Brahma is the first person in the universe. So we're all coming from Lord Brahma. แล้วเราก็ถามแบบนั้นไปเรื่อยๆนะคะพ่อของปู่ปู่ของปู่ของปู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะไปถึงพระพรหมว่าทุกสิ่งมีชีวิตนะคะจึงมาจากพระพรหม And where does Brahma come from? แล้วเราก็สืบขึ้นไปอีกว่าแล้วพระพรหมเนี่ยมาจากไหน Well, Brahma was generated from the lotus flower, which came from the navel of Garbhodakashayi Vishnu.
แล้วเราก็จะหาคำตอบว่าเจอที่ว่าพระพรหมก็มาจากสะดือของพระวิษณุปางที่ชื่อว่า Garbhodakshai Vishnu And Garbhodakshai Vishnu, he's an expansion of an expansion of an expansion of Krishna. He comes from Krishna. Garbhodakshai Vishnu เนี่ยก็เป็นส่วนภาคที่แบ่งแยกของคริชนาแล้วของคริชนาอีกที And so when we come to Krishna, that's the end. Then we know this is everything comes from him. และเมื่อเรามาถึงคริชนาแล้วเนี่ยเราก็จะทราบว่าอันนั้นเนี่ยเป็นจุดจบแล้วก็คือจุดจบของแหล่งกำเนิดทั้งปวง And so the same is true with the tree. If we study the tree, where does the tree come from? And ultimately we'll see the tree also comes from Krishna. เหมือนกันกับต้นไม้นะคะที่เราเวลาเราเรียนเนี่ยเราก็จะดูว่าต้นไม้เนี่ยมาจากไหนเราก็จะสุดท้ายหารากมันเจอเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะคะต้นไม้มันก็เกิดมาจากรากทุกสิ่งทุกอย่างก็มาจากคริชนาคริชนาเป็นรากของทุกสิ่ง So we have to get the association of people who know about Krishna. เพราะฉะนั้นเราจะต้องคบหาสมาคมกับบุคคลที่เขาเนี่ยรู้เกี่ยวกับคริชนา And through their association, we'll gradually become detached from the material world. และจากการคบหาสมาคมกับพวกเขาเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถไม่มีความยึดติดกับโลกวัตถุนี้ได้ Because we'll understand the material world is just a reflection of the real world. เพราะเราจะมีความเข้าใจว่าความจริงแล้วโลกวัตถุเนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนของโลกทิพย์ So we will not want to stay in the reflection of the tree. We want to find the real tree. แล้วเราก็จะคงไม่อยากอยู่กับภาพสะท้อนของต้นไม้นั้นไปตลอดเราก็คงอยากจะหาต้นไม้ของจริง So we have to get the knowledge to do that, to get free of this entanglement. แล้วเราก็ต้องใช้ความรู้ในการที่จะเราหาต้นไม้ที่แท้จริง Yeah. Go ahead. So we know Lord Brahma, he's like the father of the universe. He's the grandfather of the universe. All the devas, all the demigods, they respect Lord Brahma because he's the first of all the demigods. He was born from the lotus, from Lord Vishnu. พระพรหมนะคะจะถือว่าเป็นบิดาที่แบบว่าสำหรับมวลชีวิตที่แบบว่าเกิดมาเนี่ยเพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแรกนะคะที่ได้เกิดมาทุกคนก็จะให้ความเคารพแม้แต่เราเทวดาเนี่ยก็จะถือพระพรหมเหมือนกับเป็นบิดาแล้วก็จะให้ความเคารพเป็นอย่างดี So Lord Brahma has 4 heads in our universe, and everybody respects Lord Brahma because they know he does work in the creation. He helps Lord Krishna to create the material world. พระพรหมเนี่ยพระพรหมในจักรวาลของเราจะมี4เสียงนะคะแล้วก็พระพรหมก็ช่วยกฤษณาในการสร้างจักรวาลนี้ So it happened one time, Lord Brahma went to see Lord Krishna. Lord Krishna was living in Dwarka. It was he had his palace there and he was living with his wives there in Dwarka. And Lord Brahma went to see him. และมีครั้งหนึ่งเนี่ยกฤษณาเนี่ยทรงอยู่ที่ดวารกะกับภรรยาของท่านแล้วก็พระพรหมเนี่ยก็ไปหาท่านไปหาท่าน So when Lord Brahma came there, the secretary of Lord Krishna asked Lord Brahma, he said, "Who are you?" And Lord Brahma said, I'm Brahma. I'm Lord Brahma. So the secretary then went to tell Lord Krishna, Lord Brahma wants to see you. แล้วครั้งหนึ่งเนี่ยพระพรหมก็จะไปเข้าเฝ้าใช่ไหมคะก็เลยแล้วก็ผ่านรปภข้างหน้าก่อนแล้วเสร็จทีนี้รปภก็จะบอกว่าอ๋อจะเข้ามาแล้วท่านเป็นใครครับเสร็จทีนี้พระพรหมก็จะแนะนำตัวบอกอ๋อข้าเนี่ยเป็นพระพรหมเสร็จทีนี้รปภก็จะเอาข่าวนี้เนี่ยไปแจ้งให้กฤษณาบอกว่ากฤษณาครับพระพรหมมาหาครับ So Lord Krishna asked the secretary, he said, which Brahma wants to see me? So the secretary came out and he said to Brahma, Lord Krishna wants to know which Brahma wants to see him. และเสร็จทีนี้
เลขาท่านนั้นนะคะก็ออกมาข้างนอกไม่ใช่รปภนะคะเป็นเลขาแล้วเสร็จนี้ก็บอกว่าอยากจะแล้วถามเขาสิว่าพระพรหมองค์ไหนที่อยากจะเห็นข้าเนี่ยองค์ไหน So Lord Brahma was surprised. He thought, which Brahma? Anyway, he thought for a little while, and then he thought, anyway, tell him, four-headed Brahma, Chatur Mukh Brahma, wants to see him. แล้วแสดงพอพระพรหมได้ยินอย่างนั้นเนี่ยพระองค์ก็รู้สึกอึ้งไปนิดนึงบอกว่าโอ้โหแล้วพระพรหมไหนเหรอทำไมถึงถามแบบนั้นแล้วก็เลยตอบไปว่าบอกไปว่าจตุรมุขีบรหมาบอกว่าพระพรหมสีหน้าละกัน So then Lord Krishna had Lord Brahma come in, and Lord Brahma offered respects to Lord Krishna, and then he asked Lord Krishna, he said, you know, why did you ask which Brahma wanted to see you? Are there more Brahmas than me? I thought I was the only Brahma. แล้วพอพระพรหมเข้ามาเจอกฤษณะแล้วนะท่านก็ถวายความเคารพแล้วหลังจากนั้นก็ถามว่าทำไมท่านหนึ่งถามว่าข้าเป็นพระพรหมองค์ไหนเหรอครับมีพระพรหมมากกว่า1 องค์เหรอครับ So then Lord Krishna arranged for other Brahmas to come, and they saw there were Brahmas with 10 heads, there were Brahmas with 50 heads, there were Brahmas with 100 heads, there were Brahmas with so many heads. So Brahma was sitting there with his 4 heads. He was very small. แล้วก็พระพรหมและกฤษณะก็ทรงตั้งประชุมนะคะที่ให้พระพรหมทั้งมาจากหลายจักรวาลเนี่ยมาเจอกันปรากฏว่าบางจักรวาลเนี่ยพระพรหมมี10 หน้าบางจักรวาลพระพรหมมี5 หน้าบางจักรวาลพระพรหมมีเป็น100 หน้าและพระพรหม4 หน้าของเราเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้ยชาเนี่ยตัวเล็กมาก So Brahma was taught this lesson by Lord Krishna to understand that there are many Brahmas. There's a Brahma in each universe, and there are many, many universes. อันนี้เนี่ยก็เป็นการสอนของกฤษณะนะคะกฤษณะจะสอนพระพรหมว่าความจริงมีพระพรหมอีกหลายองค์อยู่ในเพราะแต่ละจักรวาลเนี่ยก็จะมีพระพรหมแต่ละองค์ And the bigger the universe, the more heads Lord Brahma will have. แล้วก็หัวหน้าของพระพรหมเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความใหญ่ของจักรวาลนะคะจักรวาลใหญ่ขนาดไหนหน้าก็จะใหญ่ขนาด And we can understand 4-headed Brahma means his universe is very small. เราก็สามารถเข้าใจได้ว่าพระพรหม4 หน้าของเราเนี่ยก็จักรวาลก็เล็ก So in this way, Lord Brahma was taught the lesson to understand that there's so many Brahmas, there's so many other universes. และในลักษณะนี้นะคะก็เป็นคำสอนสำหรับพระพรหมในการเข้าใจว่ามีพระพรหมองค์อื่นอยู่ด้วยในจักรวาลอื่น We're so foolish. We only think about our own self. We don't think about others. ๆด้วยความโง่เขลาของเราเนี่ยเราแค่จะคิดถึงตัวเราเองเท่านั้นโดยไม่คิดถึงคนอื่น Yeah, go ahead. Okay, text number 7 of 15th chapter. This is a famous verse describing the relationship with the living entity and the Lord. Living entities in this conditioned world are my eternal fragmental parts. Due to conditioned life, they're struggling very hard with the 6 senses, which include the mind. สิ่งมีชีวิตในโลกแห่งพันธนาการนี้เป็นละอองน้อยๆนิรันดรของข้าเนื่องจากชีวิตที่ถูกพันธนาการพวกเขาจึงต้องดิ้นรนด้วยความยากลำบากมากกับประสาทสัมผัสทั้ง 6ซึ่งรวมทั้งจิตใจ So the living entity is described to be the part of Lord Krishna. และสิ่งมีชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพระองค์เจ้าคริชนา And that is an eternal relationship. และอันนั้นเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ทิพย์ We're parts. We never become the whole. We're always a part of one part of Krishna.
และเราเนี่ยก็เป็นละอองอนูที่เป็นส่วนหนึ่งของพระองค์แต่ไม่ใช่พระองค์แต่เป็นส่วนหนึ่งของพระองค์ So in our conditioned life, we're in conditioned life. There's two kinds of some people, there's two kinds of people. Some are liberated and some are conditioned. So in conditioned life, we have problems with our mind and senses. เพราะฉะนั้นจะมีบุคคลอยู่สองประเภทบุคคลประเภทหนึ่งก็เป็นบุคคลประเภทที่หลุดพ้นแล้วอีกประเภทหนึ่งเนี่ยเป็นบุคคลที่ยังไม่หลุดพ้นก็คือยังถูกพันธนาการในโลกวัตถุนี้อยู่และประเภทที่ถูกพันธนาการในโลกวัตถุนี้อยู่เนี่ยก็จะโดนก็จะมีความยากลำบากมากด้วยประสาทสัมผัสและก็จิตใจของเขา Here you can see the horses in the picture. There are 5 horses, just like we have 5 senses, 5 knowledge acquiring senses. So there are 5 horses, one for the tongue, one for the nose, one for the hand, one for the eyes, one for the ears. เหมือนกับราชรถนี้นะคะเพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจได้มากขึ้นตัวอย่างนะคะม้าเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับ5ประสาทสัมผัสของเรานะคะตาหูจมูกสัมผัสและก็ลิ้น So Lord Krishna said 6 senses, but he includes the mind. So here in the picture, we say the mind is like the reins which are controlling the horse. แล้วก็ตรงนี้เนี่ยกฤษณะบอกว่ามี6ประสาทสัมผัสนะคะซึ่งรวมทั้งจิตใจก็คือ5ประสาทสัมผัสที่เราได้กล่าวมาแล้วเมื่อกี้นี้แล้วก็6ก็คือรวมทั้งจิตใจนะที่นี้เนี่ยเราเปรียบเสมือนกับเชือกนะคะที่เราใช้ในการคุมม้านั่นเอง We see there's a rein on each of the horses. So the mind is influencing each of the senses. เพราะฉะนั้นจิตใจเนี่ยคือเป็นตัวเหมือนกับเป็นตัวที่แบบว่าควบคุมประสาทสัมผัสนี้อยู่ใช่ไหมคะซึ่งเขาเนี่ยจะมีความสามารถหรือมีสิทธิ์ที่จะคุมพวกม้านี้อยู่ได้ And then the driver, you can see the driver struggling, holding the reins. He represents the intelligence. แล้วเราก็เห็นนะคะคนขับก็คือคนนี้นั่นเองคนขับคนนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นปัญญานะคะเปรียบเสมือนกับปัญญา And the passenger, because the passenger is there to tell the driver where to go. So the passenger is the soul. แล้วลูกค้านะคะหมายถึงผู้โดยสารเนี่ยก็คือดวงวิญญาณนั่นเองนะคะดวงวิญญาณหรือจิตสำนึกเนี่ยที่จะคอยเป็นคนบอกเขาว่าอยากจะไปทางไหน And the chariot, that represents the material body. แล้วก็ราชรถนี้ก็เป็นตัวแทนของร่างกายวัตถุนะคะตัวอย่าง So this is the relationship between the soul and the mind and the intelligence and the senses. อันนี้นะคะก็พูดถึงดวงวิญญาณปัญญาจิตใจแล้วก็ประสาทสัมผัส You could understand if you have a chariot with 5 horses pulling it, it's going to be very difficult to control. You have to keep the horses controlled very carefully. ถ้าเกิดว่าเรามีราชรถที่ไม่สามารถคุมม้าได้เนี่ยมันก็จะเป็นราชรถที่ขับไปให้ถึงจุดมุ่งหมายยากมากแต่ถ้าเกิดเราคุมได้เนี่ยมันก็จะไปอย่างราบรื่น And the person who has to do all the work is the driver, the intelligence. You need good intelligence to control the senses. และคนทำงานนะที่นี้ก็คือคนขับใช่ไหมคนขับเนี่ยเปรียบเสมือนกับปัญญาซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีปัญญาที่ดีเราจะสามารถควบคุมได้จิตใจแล้วก็พวกม้าได้ Therefore, Lord Krishna said, the conditioned souls are struggling very hard with the senses and the mind. ตรงนี้กฤษณะจึงบอกว่าเพราะเขาเนี่ยจึงดิ้นรนด้วยความยากลำบากมากด้วยประสาทสัมผัสจิตใจของเขา Yeah, the word there is karshati. Karshati means struggling. คำว่า karshati นะคะแปลว่าดิ้นรน Go ahead. Okay, text number 8 and 9. Lord Krishna speaking. The living entity in the material world carries his different conceptions of life
from one body to another as the air carries aromas. Thus he takes one kind of body and again quits it to take another. สิ่งมีชีวิตในโลกวัตถุนำเอาแนวคิดแห่งชีวิตที่ไม่เหมือนกันจากร่างหนึ่งไปยังอีกร่างหนึ่งเหมือนกับลมที่นำพาเอากลิ่นไปดังนั้นเขาจึงรับเอาร่างหนึ่งมาแล้วออกไปเพื่อรับเอาอีกร่างหนึ่ง The living entity thus taking another gross body obtains a certain type of eye, ear, tongue, nose, and sense of touch, which are grouped about the mind. He thus enjoys a particular set of sense objects. ดังนั้นสิ่งมีชีวิตได้ร่างหยาบอีกร่างหนึ่งที่มีหูตาลิ้นจมูกและความรู้สึกในการสัมผัสโดยเฉพาะซึ่งรวมกันอยู่รอบๆจิตใจจากนั้นเขาก็รื่นเริงกับอายตนะภายนอกอีกชุดหนึ่งโดยเฉพาะ So Lord Krishna is describing how we change the body. From one body, we give up one body to take another body. ตอนนี้กฤษณะเนี่ยก็ส่งให้ตัวอย่างนะให้เรานึกภาพบอกว่าเราเนี่ยจะออกจากร่างหนึ่งแล้วไปสู่อีกร่างหนึ่งเนี่ยอย่างไร And Krishna gives an example. He said, just like the air carries the aroma, the air may pass over a rose garden, so it will carry the smell of the roses. But if the air passes over the garbage, it will carry the smell from all the garbage. แล้วพระองค์ก็ทรงบอกนะคะเหมือนกับการที่ลมเนี่ยได้พัดพาเอากลิ่นไปเหมือนกันถ้าเกิดว่าลมเนี่ยพัดผ่านสวนดอกกุหลาบนะคะมันก็จะเอาความหอมของดอกกุหลาบเนี่ยโรยไปแต่ถ้าเกิดลมเนี่ยผ่านกองขยะนะคะก็จะนำเอากลิ่นเหม็นของกองขยะเนี่ยไป So the same way, the living entity, the soul, carries these different conceptions. And that causes us to take another body. And the kind of body we take will depend on what we're carrying, what kind of consciousness we have. เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันนะคะกับการที่เราเนี่ยจะได้รับร่างใหม่ซึ่งในร่างใหม่นี้เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีระดับจิตสำนึกอย่างไรนะสิ่งนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลไปให้เราเนี่ยได้รับร่างใหม่ที่เป็นแบบนั้น We will take, according to our consciousness, we're going to take a particular body with that particular kind of senses. Just like the dog, he likes to smell, he will smell everything. And the pig, he wants to taste everything, wants to eat everything. So different animals, they have different senses. The birds, they can see from far away. แล้วก็เหมือนกันนะระดับจิตสำนึกของเราอยู่ยังไงเนี่ยแล้วมันก็จะส่งผลให้เรานะได้รับร่างในชาติต่อไปอย่างนั้นเหมือนกับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ชอบดมมากจะดมอยู่ตลอดชาติหน้าก็จะเกิดเป็นสุนัขนะคะเพราะสุนัขน่าจะมีประสาทสัมผัสของการดมเนี่ยที่เด่นชัดมากแต่ถ้าเกิดใครแบบกินแบบไม่เลือกชาติหน้าก็เกิดเป็นหมู So according to the body, you enjoy a particular kind of sense gratification. ตามร่างกายนะคะตามรูปแบบของร่างกายที่เราจะได้เนี่ยเราก็จะสามารถสนองประสาทสัมผัสประเภทนั้นเนี่ยได้มา The elephant has to have so much food to eat every day. He needs a lot of different leaves and different branches of trees, and this is the food for the elephant. ช้างเนี่ยก็คือเขาก็จะกินต้นไม้ใบไม้เนี่ยเขาจะกินได้เยอะมากอันนี้เป็นอาหารสำหรับช้าง And insects like ants, they have to get sugar. They're always looking for their sugar. แต่สำหรับมดเนี่ยเขาก็จะหาน้ำตาล So this way, different creatures, they have different senses, they enjoy in different ways. สิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะได้รับแต่ร่างที่แตกต่างกันแล้วเขาก็จะพยายามหาความสุข
จากประสาทสัมผัสของร่างนั้นที่เขาได้ Go ahead. Okay. Here you can see again more about changing the body, going from one body to another. In other words, if the living entity adulterates his consciousness with the qualities of cats and dogs, in his next life, he gets a cat or a dog body and enjoys. ดังนั้นถ้าตรงนี้นะก็สามารถบอกได้ว่า ถ้าเกิดว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีระดับจิตสำนึกเหมือนกับสุนัขแล้วก็แมวเนี่ยก็คือแน่นอนอยู่แล้วว่าในชาติหน้าเขาก็จะได้รับร่างสุนัขแล้วก็แมว เพื่อที่เขาจะสามารถสนองความสุขแบบนั้นได้ที่เขาโหยหา So the people live like a dog, next life they'll become a dog. People live like a pig, next life they'll get the pig's body. They don't need the human body. They don't live like a human being. They don't need to. If they live like an animal, they'll get the animal's body. ดังนั้นถ้าเขาเนี่ยเหมือนในตราบตอนที่เขามีร่างมนุษย์อยู่เนี่ยแล้วเขาไม่ยอมใช้ร่างมนุษย์เหมือนกับมนุษย์แต่ว่าใช้ไปเหมือนกับสุนัขเหมือนกับสัตว์เนี่ยมันก็จะส่งผลให้เขาเนี่ยได้รับร่างนั้นในชาติต่อไป So we have to understand the nature of life. Our body's constantly changing, and how we live, how we act will affect, will determine the body we get. อาจารย์เราจะต้องเข้าใจว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ร่างกายเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นอะไรที่เราจะได้ต่อไปเนี่ยมันก็จะอยู่ตามระดับจิตสำนึกของเรา Go ahead. Text 12 and 13. The splendor of the sun, which dissipates the darkness of this whole universe, comes from Krishna. And the splendor of the moon and the splendor of the fire and also are also from Krishna. Krishna says, I enter into each planet, and by my energy, by Krishna's energy, they stay in orbit. I become the moon and thereby supply the juice of life to all vegetables. So Krishna is describing how he maintains the material world. ตรงนี้นะคะก็เป็นการอธิบายของคริชนาว่าพระองค์เนี่ยทรงดำรงรักษาโลกวัตถุนี้เนี่ยอย่างไร So we need the sun to provide heat and light. เราต้องการแสงจากพระอาทิตย์เพื่อที่จะให้ความร้อนแล้วก็แสงสว่างออกไป And the moon is also important because from the moon we get the juice in all the vegetables, which give the taste in the vegetables. แล้วก็แสงจันทร์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเราเพราะว่าแสงจันทร์เนี่ยจะให้รสชาติของอาหารกับเรานั่นเอง And then Krishna says also he's holding each planet in place. That if it wasn't for Krishna, all the planets would just fall apart. They'd fall into the bottom of the universe. But Krishna keeps them all in orbit. และพระองค์เนี่ยก็ทรงดูแลนะความเป็นไปของโลกเนี่ยให้มันโคจรไปรอบตัวซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่มีการโคจรไปรอบตัวเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยตกลงมา So Krishna is maintaining this whole universe. พระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ค้ำจุนดูแลทั่วทั้งจักรวาล Go ahead. Text 14. Krishna says, I am the fire of digestion in the bodies of all living entities, and I join with the air of life, outgoing and incoming, to digest the 4 kinds of foodstuff. ข้าคือไฟในการย่อยอาหารภายในร่างกายของมวลชีวิตและข้าได้ร่วมกับลมปราณแห่งชีวิตทั้งออกและเข้าเพื่อย่อยอาหาร4ชนิด We need to have fire in the body. The fire in the body is a digestion. It allows, after we eat food, we want to digest it. So that fire is there in the body, and that is Krishna.
เพราะฉะนั้นร่างกายของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องมีไฟเพื่อช่วยในการเผาผลาญอาหารที่เราเนี่ยรับประทานเข้าไปฉะนั้นไฟในการเผาผลาญอาหารเหล่านี้ก็คือกฤษณา And there's also the air of life, which is in the body. One air of life is coming in and one air of life is going out. And this also helps us to digest the food. และอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีก็คือลมปราณแห่งชีวิตนั่นเองซึ่งลมปราณเนี่ยจะต้องมีทั้งเข้าแล้วก็ออก So this is all the work of Krishna. He's doing all of these, arranging all of these things for us. แต่อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่กฤษณะเนี่ยทรงจัดการให้กับพวกเราพระองค์ทรงจัดการดูแล Go ahead. Okay, text 15. I am seated in everyone's heart, and from me comes remembrance, knowledge, and forgetfulness. By all the Vedas, I am to be known. Indeed, I am the compiler of the Veda, and I am the knower of the Vedas. บทที่15นะคะกล่าวว่าข้าประทับอยู่ภายในหัวใจของทุกคนความจำความรู้และการลืมมาจากข้าคัมภีร์พระเวททั้งหมดสอนให้รู้จักข้าแน่นอนว่าข้าคือผู้รวบรวมเวดันตะและข้าคือผู้รู้คัมภีร์พระเวท So just think how busy Krishna must be. He's in everyone's heart, not only the people, he's in the heart of all living entities. เราก็มานั่งคิดดูนะคะว่ากฤษณะเนี่ยจะเป็นคนที่ยุ่งมากขนาดไหนเพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงอยู่ในจิตใจของทุกๆสิ่งมีชีวิต And he's arranging for each one. Help in some cases, let somebody remember. Other places, you'll let them forget. Another place, you'll give them knowledge. เพราะฉะนั้นบางที่เนี่ยพระองค์จะสำหรับบางคนเนี่ยพระองค์จะทรงให้ความจำสำหรับบางคนเนี่ยพระองค์จะต้องให้ความลืมและบางที่เนี่ยพระองค์ก็ต้องให้ความรู้ Krishna knows what everyone needs. เพราะพระองค์ทรงรู้ดีที่สุดว่าสิ่งที่คนต้องการเนี่ยคืออะไร And Krishna also arranges for the Vedas. Krishna arranges to have the Vedas written down, and Krishna knows the Vedas. แล้วพระองค์ก็ทรงยังเป็นผู้รวบรวมเวดันตะนะคะก็คือผู้รู้คัมภีร์พระเวทนั่นเอง Yeah, go ahead. Okay. Because I am transcendental beyond both the fallible and the infallible, and because I am the greatest, I am celebrated both in this world and in the Vedas as the supreme person. เพราะว่าข้าเป็นทิพย์อยู่เหนือทั้งผู้ผิดพลาดและผู้ไม่ผิดพลาดและเนื่องจากข้ายิ่งใหญ่ที่สุดข้าจึงมีชื่อเสียงทั้งในโลกและในคัมภีร์พระเวทในฐานะที่เป็นองค์พระขวาน So Lord Krishna is giving us a summary of Vedanta here, and he's telling us about his relationship with the material energy. พระองค์เนี่ยทรงสอนศาสตร์ของเวดันตาให้กับพวกเราแล้วก็ทรงสอนเกี่ยวกับพลังงานวัตถุของพระองค์ให้ฟัง And he's describing his own position in this creation. แล้วก็พระองค์ก็ทรงพูดถึงตำแหน่งของพระองค์ในปรากฏการณ์ทางจักรวาลนี้ So this knowledge is called Sambandha Gyan, or knowledge of the relationship between the Lord and the living entity. ความรู้ตรงนี้จึงเรียกว่าสัมบันดญาณนั่นก็คือความรู้ที่ให้รู้หรือให้เข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับองค์พระขวาน Go ahead. Text 19 is describing Abhidaya, the process. Once we get the knowledge, how do we use this knowledge? We use it to do devotional service. So in this verse, Lord Krishna is describing how to do devotional service. หลังจากนั้นนะคะในส่วนนี้พระองค์ก็จะทรงอธิบายเกี่ยวกับในส่วนของอบิดายาต่อไปก็คือการที่เราเนี่ยจะเมื่อเรารู้ความรู้นี้แล้วเนี่ยเราจะมาปฏิบัติการรับใช้พระองค์ได้อย่างไร Whoever knows me as the Supreme Personality of Godhead, without doubting, is the knower of everything. He therefore engages himself in full devotional service to me, O son of Bharata. ผู้ใดรู้จักข้าในฐานะองค์พระขวานโดยไม่มีความสงสัย
เป็นผู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นเขาปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้แด่ข้าอย่างสมบูรณ์โอ้โอรสแห่งบัลลังก์ Go ahead. Oh, here we see the process of devotional service. Lord Chaitanya goes to the temple of Alarnath and he's serving there. There's a deity of Lord Vishnu there, and Lord Chaitanya would worship the deity. อันนี้นะคะก็เป็นพระปฏิมาอัลลนาถนะคะที่พระองค์เจ้าใจตัญญาทรงปฏิบัติการบูชานะคะเป็นรูปปั้นของพระวิษณุพระปฏิมาของพระวิษณุ Right? This is the process of devotional service. How do we do devotional service? We can worship the deity. อันนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้นั่นเองนั่นก็คือการบูชาพระปฏิมา Of course, there are other ways also to do devotional service. Simply hearing about Krishna like you're hearing every evening, this is devotional service. มีวิธีอื่นๆในการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ด้วยนะคะอย่างเช่นการฟังเกี่ยวกับกฤษณะนั่นเองอย่างที่พวกท่านทุกคนได้ทำกันอยู่ตอนนี้และตอนเย็น Okay, go ahead. And here's the final verse of the chapter, and this is describing prayojana, the goal of devotional service. อันนี้ก็เป็นสรุปสุดท้ายนะคะของบทนี้ซึ่งจะเป็นในส่วนที่อธิบายของประโยชน์ก็คือเป็นส่วนที่ลับของการอุทิศตนเสียสละรับใช้ So if you study the scriptures like the Srimad Bhagavatam or Bhagavad Gita or any of the Vedas, you'll see within the scriptures there's always these three different kinds of knowledge. ถ้าเกิดว่าเรานะคะศึกษาคัมภีร์พระเวทไม่ว่าจะเป็นพระกวดกิตาสริมาบอกตัมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในนี้น่าจะมีความรู้อยู่3ประเภท What are these three kinds of knowledge? First of all, knowledge of the relationship. ความรู้นี้คืออะไรนะคะอันดับแรกเนี่ยคือความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ And then second thing, knowledge of the process of devotional service. และอันดับที่2เนี่ยก็คือความรู้เกี่ยวกับวิธีการของการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ And then knowledge about the goal of life, about the perfection of devotional service. แล้วก็ส่วนที่3เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับความรู้ถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิต Right? When we engage in devotional service, there must be some goal there. What do we want to achieve? เวลาเราปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยเราจะต้องมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนว่าเราเนี่ยอยากจะได้อะไร We want to develop our Krishna consciousness to the highest level. เราจุดมุ่งหมายควรเป็นแบบว่าเราเนี่ยอยากจะพัฒนาระดับกฤษณจิตสำนึกของเราให้มาถึงระดับสูงสุด So Lord Krishna describes this final part of knowledge, this highest knowledge. He said, this is the most confidential part of the Vedic scriptures. O sinless one, and it is disclosed now by me. Whoever understands this will become wise, and his endeavors will know perfection. โอ้ผู้ไร้บาปบัดนี้ข้าจะเปิดเผยส่วนลับที่สุดของคัมภีร์พระเวทผู้ใดเข้าใจจะเป็นผู้มีปัญญาและความพยายามของเขาจะบรรลุผลโดยสมบูรณ์ So this is the result of this knowledge. อันนี้คือผลนะของการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ Our endeavors will know perfection. We should endeavor to become pure devotees, to become Krishna conscious. บอกว่าความพยายามของเขาจะบรรลุผลสำเร็จโดยสมบูรณ์นั่นก็คือหมายความว่าเราจะต้องมีความพยายามในการมีกฤษณจิตสำนึกในการปฏิบัติกฤษณจิตสำนึก Yes, we have to understand what is the goal. The goal is we want to become Krishna conscious. เราต้องเข้าใจถึงจุดมุ่งหมายหรือจุดประสงค์ของการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้นี้ก็เพื่อให้เราพัฒนาระดับจิตสำนึกให้เป็นกฤษณจิตสำนึก
Okay, go ahead. Right, now questions? Any questions? เรียบร้อยนะคะ yes กุลมาชคำถามค่ะชายาม Yes, Okay, Shai. How are you today? เดี๋ยวหนูต้องอาให้อันมิวไหม เป็นยังไงครับ สบาย สบายหรือเปล่า Hare Krishna, Guru Maharaj, Dandavat Pranam. Please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. I'm okay, Guru Maharaj. A bit, I have some problem about my stomach ache after my operation last year, but it's okay now. I'm recovering. Oh, you had operation last year. Yes, last year. I have stone in gallbladder, but after operation, I have some about irritate about my intestine sometimes, but it's better now. But sometimes same disease is come back. It's okay now, Guru Maharaj. Okay. อาจารย์แปลให้พี่หน่อยนะคะ อาจารย์ได้ยินพี่ไหม ได้ยินเอง พี่มีความสงสัยนิดนึงค่ะ จากสรุปที่แล้วคำถามในคลาสที่แล้วนะคะ14.3 เนอะที่พี่ถามเรื่องบราหมันตั้งครรภ์ ใช่ค่ะ ทีนี้นี่แล้วพี่ไปอ่านหนังสือในโลกหนังสือโลกทิพย์อะค่ะ ที่ปปุจีได้แปลเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับว่าพูดถึงคำว่ามหัตตัตวะ ค่ะ ทีเนี้ยเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเดี๋ยวนะพี่อ่านให้ฟังประโยคนี้แป๊บนึงเหมือนกับว่ามหาวิษณุเนี่ยมองไปที่ธรรมชาติวัตถุก็คือประกิติเนอะเหมือนพระนางก็ตั้งครรภ์สิ่งมีชีวิตแล้วก็พระนางเนี่ยได้กลายเป็นมหัตตัตวะซึ่งในBG 14.3 เนี่ยเขาพูดว่าเหมือนมหัตตัตวะก็คือบราหมันคือพี่มีความสงสัยตรงนี้ว่ามันแตกต่างหรือว่าประกิติก็คือเป็นบราหมันด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เข้าใจพี่ไหม เข้าใจค่ะ โอเคอยากให้ครูมหาระอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังนิดนึงอะค่ะ โอเคค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj. So she read one Thai book. That book is about the spiritual world and the creation, something like that. So in that book, it's explained that when Vishnu grants at the Parkirti, and from Parkirti, all the living beings, she get pregnant and become Mahatattva. So her question is Mahatattva is the Brahman or the No. See, first there's the Pradhan, and from the Pradhan comes the Mahatattva. The Mahatattva is the manifestation of all the material elements. It's not Brahman. Well, everything is Brahman in some ways, but the Mahatattva, it's a mixture of all the elements of the material creation. Everything mixed together. โอเคนะไม่เหมือนกันนะคะอันเนี้ยจะต่างกันความจริงอ่ะจะมีพระดานก่อนอันที่หนึ่งนะคะแล้วก็ต่อจากพระดานเนี่ยก็จะเป็นมหาตัตวะนะมหาปัตตวะเนี่ยคือมันเป็นเหมือนกับธาตุธรรมชาติวัตถุทั้งหมดอ่ะมันรวมอยู่ในนี้นะมันก็จะต่างกัน Just like when we make halava, when we make halava, you have suji and you have sugar and you have butter and you have water and it's all mixed together and it's one lump of halava. But within that halava, there's all the different ingredients. So the Mahatattva is like the halava of the material world. It's a mixture of everything.
กุรุมาราชให้ตัวอย่างนะคะ เหมือนกับการทำขนมชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าฮัลลาวานะคะฮัลลาวาเนี่ยคือเราจะต้องทำโดยการผสมหลายอย่างเข้าไปในนั้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลน้ำเนยนะคะแล้วก็แป้งชนิดพิเศษนะคะอันนี้เนี่ยจะทำแล้วตอนสุดท้ายก็คือเราจะต้องเอาทุกอย่างเนี่ยมาผสมกัน แล้วก็คั่วจนสุดท้ายมันจะออกมาเป็นขนมหวานเหมือนกันนะคะมหาตัตตวเนี่ยก็เป็นเหมือนกับการผสมผสานของธาตุธรรมชาติวัตถุทั้งหลายจนออกมาเป็นปรากฏการณ์ So the Mahatattva, it's a preliminary phase of the material creation. มหาตัตตวก็คือการผสมผสานให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติวัตถุ Yeah. ประมาณนี้นะคะพี่ Guru Maharaj, and how's different about Mahatattva and Prakriti? Mahatattva and Prakriti. Well, Prakriti, there's different kinds of Prakriti. You see, we are also Prakriti, the living entities, the jivas, we are also Prakriti. We are the higher, superior Prakriti, and there's the lower Prakriti, the inferior Prakriti. ปรกิรติเนี่ยก็จะมีปรกิรติแบบสูงนะแบบมีจิตสำนึกกับปรกิรติที่มีจิตสำนึกแบบระดับล่าง Lord Krishna also has his Prakriti, his own, himself, you know, but generally when we speak of Prakriti, we speak of the earth, water, fire, air, ether, mind, intelligence, ego. Krishna said that all these eight, they comprise my separated material energy, my Prakriti, the inferior Prakriti with no consciousness. เพราะฉะนั้นปรกิรติรูปแบบหนึ่งเนี่ยที่เรารู้จักกันจะส่วนใหญ่ก็คือเป็นปรกิรติที่เป็นดินน้ำลมไฟอากาศเป็นแบบธาตุธรรมชาติทางวัตถุนี้คือเป็นระดับแบบว่าไม่มีจิตสำนึก The living entities, all the jivas, all of us, we are superior Prakriti because we have consciousness. แล้วก็อย่างสิ่งมีชีวิตอย่างเรานะคะก็ถือว่าเป็นปรกิรติด้วยเช่นกันแต่ว่าเป็นปรกิรติที่สูงขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเป็นปรกิรติที่มีจิตสำนึก So Mahatattva is a mixture of all the Prakriti, but there's no living entities there in the Mahatattva. และในมหาตัตตวเนี่ยเป็นการผสมผสานของปรกิรติชนิดแบบไม่มีจิตสำนึกนะคะก็คือไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอย่างเราผสมอยู่ในนั้นก็จะเป็นในส่วนของธาตุต่างๆที่จะผสมอยู่ในนั้น Okay. Okay, Guru Maharaj. It's so difficult. I will read more and maybe discuss you in next time again. Okay. Yeah, you know, Thank you for. the creation, when you read the creation, is described in different places in Srimad Bhagavatam, and each way is described a different way. So it's difficult. I don't know where Ram Lakshman took the information for that book. I know he wrote a little booklet about the spiritual world and described about the spiritual world, but I don't know where he took his information from. And in different parts of the Bhagavatam, it's described in different ways. เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะคะกุรุมาก็ไม่แน่ใจว่าโปรจีเนี่ยเอาส่วนไหนของบากตัมมาเขียนเพราะในบากตัมเนี่ยก็มีการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยไว้แตกต่างกันเป็นส่วนๆแต่ละส่วนได้บรรยายต่างกันนิดนึง Yeah. Okay, Guru Maharaj. Maybe I will find some
more information in Srimad Bhagavatam, maybe in the future. Okay. Do you have Thank you this? for. Do you have Srimad No, Bhagavatam? no, I didn't have. You can get soft copy. You can get online. Okay, Guru Maharaj. Thank you for your explain. I will learning more to understand about this philosophy. Thank you for your explain today. Okay. Okay, Hare Krishna. Hare Krishna. Yes. Okay, Guru Maharaj. Type the question. Yes. Simon. โอเค น้องคงสวัสดิ์ค่ะเชิญเลยค่ะ ฮาริคริชนาครูมหาราชครับผมมีคำถามจะถามครับก็คือว่าในการอุปสมบทของไวชนวะเนี่ยเขาจะมีวิธีการอุปสมบทยังไงครับ Okay. Guru Maharaj like to ask about the initiation of the Vaishnava, that what is the standard and how will we get to there? Yeah, that's quite a complex subject. You have to hear all the details about it. When you do, when we have the disciple course, then you can attend the disciple course and they explain everything about that. เราจะมีอีกคอร์สหนึ่งนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ค่ะที่เราเรียนอยู่อันนี้เนี่ยเป็นในคอร์สของภควกิตาเราจะมีคอร์สหนึ่งชื่อคอร์สว่าครูกับลูกศิษย์นะคะซึ่งคอร์สนั้นคอร์สการเป็นลูกศิษย์เนี่ยในนั้นเนี่ยจะอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการที่เราจะเข้าวิธีอุปสมบทเนี่ยว่าจะต้องมีอะไรยังไงบ้าง But the basic principle is that you have to follow the 4 principles: no meat, fish, and egg, no intoxication, no gambling, no illicit sex, and you have to chant minimum 16 rounds. พื้นฐานเนี่ยก็จะอยู่ที่ว่าการรักษาศีล4 ข้อนะคะก็คือไม่รับประทานเนื้อสัตว์ไข่ปลาทุกชนิดไม่มั่วสุมทางเพศสัมพันธ์ไม่เสพสิ่งเสพติดแล้วก็ไม่เล่นการพนันแล้วก็สวดมนต์16 รอบเป็นประจำทุกวันสม่ำเสมอ Then there are other points. There are other things to be noted. แล้วก็จะมีสิ่งอื่นๆด้วยนะคะที่จะต้องทำที่ปฏิบัติ They can be explained to you gradually as you get to know devotees more. Don't worry about initiation too quickly. Take your time. ในส่วนอื่นเนี่ยก็สามารถถามจากสาวกที่ปฏิบัติมาแล้วได้นะคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยยังไม่ต้องรีบเร่งในการเข้าพิธีอุปสมบทนะคะค่อยๆปฏิบัติไปก่อนแล้วก็ซึมซาบแล้วก็เข้าใจปรัชญาตรงนี้ไปก่อน Whenever you start to chant Hare Krishna, that's the beginning of your spiritual life. เมื่อใดที่ได้เริ่มการสวดภาวนา Hare Krishna มหามนต์แล้วเนี่ยนั่นแปลว่าชีวิตทิพย์ได้เริ่มขึ้นแล้ว And for the time being now, you take shelter of Srila Prabhupada. He's your spiritual teacher. และตอนนี้เนี่ยก็ให้พึ่งเอาศิลปโภพาเป็นพระอาจารย์ทิพย์ไปก่อนนะคะท่านเนี่ยเป็นพระอาจารย์ทิพย์ Read his books and hear from his devotees. ฟังอ่านหนังสือของท่านนะคะแล้วก็ฟังจากสาวกของท่านลูกศิษย์ Okay? โอเคนะคะ โอเค Yes. next question from Nima Hare Krishna, Dandavad Pranam, Guru Maharaj. Please accept my humble obeisance. All glories to Srila Prabhupada and Sri Guru Gauranga. มาจาดีครับไปให้หน่อยครับเมื่อกี้ที่กุรุมหาราชบอกว่าที่สัมมันตญาณอภิเดยญาณประโยชน์ญาณคืออันนั้นน่ะบางทีเข้าพระปฏิมาไอ้มดนโมหนโกวินดเดฟโกปีนาถเข้าให้อย่างตรงนั้นเราเข้าใจยังไงตรงนั้นน่ะOkay. So Guru Maharaj, when you explain about
Sambandagyan, Abhigyan, and Prayogyan. This and sometimes they say it's linked to the deity's name, like Madan Mohan deities and all. So how can we understand this point? Well, Madan Mohan, he's Gopinath. established, he's a deity of Sambandagyan. Madan Mohan. So it's the beginning. Though I'm lame, if you read the prayer which we offer to Madan Mohan, then it describes how we approach Madan Mohan, that I'm lame and cripple-minded, and we come to Madan Mohan to help us to understand this knowledge. So in the beginning, you have to approach Madan Mohan and get help from Madan Mohan to overcome the obstacles, to give us the knowledge of the relationship. And then from there, then we go to Govinda. Radha Govinda is a deity of Abhidaya, the process, and they help us. The Radha Govinda deities, we offer the prayers to them also. Jayatam Surator Pangor Mama Manda Matirgatin Sarvasar Padambojo Sri Radha Madana Mohano Divyad Vrindaranya Kalpadrumaja Srimad Ratnagara Samhasanasto Sri Sri Radha Srila Govinda Devo Prestalibi Sevamano Smarami. Oh, that's a prayer to Radha Govinda. So we're praying that they will guide us in our devotional service. And then Prayojana is from the Radha Gopinath deity. Divya Vrindaranya Kalpadrumaja Srimad Ratnagara Simhasanasto Sri Sri Radha Srila Govinda Devi Kristalabi Sevamanam Smaran Shriman Rasa Rasaram Vi Vamsivattatastita Karsanvanusvaner Gopir Gopinatha Shriyestuna. So this is a prayer to Lord Gopinath. Lord Gopinath is the deity of Prayojana Gyan. They help us to understand the perfection of our devotional service. So this is a system. People in Vrindavan, they will approach these three deities. You have to go to Madan Mohan in the beginning.โอเคนะคะคุณมาก็อธิบายบอกว่าพระปฏิมา3รูปนะคะก็คือรูปแรกเนี่ยจะเป็นพระปฏิมาที่ชื่อว่าราดามาดันโมหันนะคะเป็นพระปฏิมาแห่งการเริ่มแรกของการปฏิบัติการโดยตนเสียสละรับใช้เนี่ยคือเราเนี่ยควรที่จะเข้าหาท่านเพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยให้พรเราแล้วก็ให้การแนะนำให้การนำทางกับเราในชีวิตทิพย์นะคะก็เป็นตัวแทนของความรู้ประเภทแรกนั่นเองนะคะความรู้ประเภทที่2เนี่ยก็คือเปรียบเสมือนไว้กับราดาโกวินดาจีนะคะก็คือเป็นความรู้ในการที่แบบว่าขอคำแนะนำนะนำทางในการที่เราเนี่ยปฏิบัติก็คือเริ่มปฏิบัติไปในเชิงลึกมากขึ้นนะก็คือมีการปฏิบัติอย่างจริงจังมากขึ้นแล้วก็ในพระปฏิมาองค์ที่3เนี่ยก็คือราดาโกปินาทนะคะก็จะเป็นในความรู้ที่เป็นประโยชน์นะซึ่งจะเป็นพระปฏิมาที่คอยช่วยเราในการพัฒนาในชีวิตทิพย์ของเราOkay, so no more questions tonight? Yes, correct. Okay, so we thank Archana very much for her translation. And we thank all the devotees for listening. And we thank also for the Nepali translation, who was doing it, Rakshana? Yes, Ruxana. Rakshana Mataji. Where is she from? She's from the student in Mahidol University. She's from Nepal. Oh, she's in Mahidol University. Yes. But she's from Nepal. Yes. Oh, so very good.
So thank you very much, all of you, for your service, and Yes. have a nice Janmashtami tomorrow. And then Tuesday, Srila Prabhupada's Vyasa Puja. So in the evening, we'll come back and we'll go on with the Bhagavad Gita. Is that okay? Yeah? Yes, thank you very much. Okay. Srila Prabhupada ki jai. Jai Guru Maharaj ki jai. Janmashtami ki jai. Jai. Srila Prabhupada. โอเค thank you ทุกคนนะคะ Hare Krishna ค่ะ เจอกันใหม่